Prophet Isaiah chapter 59, ungifundele kuverse verse 12. Ikasi lakhe kasi likaJesu lethikobele mina funda mkhaya ukuthi khona Jehovah, siwonge ngokuphinda-phindene. Izono zethu ziyazimangalela phambi koThixo. Enyanisweni sihlekile. Siyakubona yaye siyakuvuma ubugwenxa bethu. Siyaqonda futhi siyavuma ubugwenxa bethu. Sikuvukele ngobuqhophololo nobuqhetseba nobutsotsi. Wena Thixo suka safulathela asakulandela uThixo. Wena Thixo mkhulu wasezulwini sikufulathela sakulandela njengoThixo. Suka saphula izikeyi. Sazophula izikeyi. Sifuthile inezelo. Uthini? Sifuthile inezelo. Bathi zongo ngaphakathi
phezu kwesiseko. Sakhelwe phezu kwesiseko. Lesisezantsi. Sakhelwe phezu. Ngiyakwenza ngcono ngesipuleni manje. Ayivukele mic ngola. Oyilanda. Sakhelwe besisezantsi. Kwakhiwa ubaba siphezu kwesisekelo. Jonga asiyondlu esezantsi, siyindlu ephezulu. Ngoba le ndlu iphezulu ine-foundation yayo. Sabathunywa nabashumayeli kodwa ke lona elona litye lesiseko nguYesu Kristu. Jongani ke sakhele phezu kwelitye lesiseko elingubani? ElinguKristu. Sakhele phezu kwelitye lesiseko elinguKristu. Ngoku naphezu kweli litye aba bantu balapha phezu kweli litye funeka ibe ngabantu abangcwele ngoba noKristu uthi baningcwele ngoba namngcwele. Aba bantu bakhwele apha funeka babe ngcwele. Jonga ukubonisa into eyenzekayo. Unabangela babazalwane bengabikho ngcwele. Umshumayeli, umfundisi uthunywa nguNkulunkulu ukuba makahambe ayothatha amahelukazi ezantsi emhlabeni. Thunywa nguNkulunkulu makahambe ayoshumayeza abantu abadla emgqomeni, abantu abalimeleyo, Sathane. Ahambe wayoshumayela wathi khanize sibonisane ngoba izono zenu zithe zavela zanjengebala elibomvu kodwa zizohlanjwa. Haleluya, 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 haleluya. Into eyenzekayo ke ngoku na, into eyenzekayo ke ngoku na ke jonga ibala into ebuhlungu eyenzekayo abazalwane. Khaniza
khawulezani. Nina bayincini khawulezani mani, khawulezani. Phelela! Sanzenza bhetele, nesizani. Khawulezani nani sanulala. Umshumayeli uzelwe kudlongwa. Udlongwa uyajola. Yabona, uzelwe kudlongwa. Naye uyajola. Ayikho ibandla elilapha. Amabandla akhoyo lapha. Ashumayeli unaye uYesu apha. Loo nto athi uYesu uyasindisa emjolweni. Zala, uyazala. Uyazala. Ugcwele izikhizi zabashumayeli. Banyabela bafana aba sizikhulana zabafana. Unyazo zikhizi. Leka bizanga abantwana bothando. Bakophuzele. Befundisa. Bona isibandla lonakele kangakanani. Uyahlangana ngayo uhlangana nemali. Uhlangana ngayo uhlangana nemali, uhlangana nemigaqo yenkonzo. Ayikho into enothetha. Kuthiwa kasithetha ngesono nesihombo, kuthiwa siyoyikisa siyahohisa. Tasoyikisa siyahohisa. Wayezele ntoni uYesu emhlabeni, wayengazelanga into yoba asindise abantu ezelweni zabo. Liphe bandla. Bapha abantu basindisiweyo. Baphi? Jonga. Ngamahelukazi onke lana, intanayo ngamahelukazi akwamoya. Bathi isono besithi basindisiwe. Ibandla bazalwane lihlele bulenwini. Uthixo udinga abantu abazawusuka edwaleni begcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Bathi bogqiba. Bapha benjema bahlale phansi. Nisenza bhetele enkathalane zama. Zibe zonke. Sibaningi bazalwane sisingisiwe. Yesibona 1 2 3 4 sisingisiwe. Ngiyana yokudingeka ibandla. Elifuna uThixo nani leli lakhelwe phezu kwakhe. Lakhelwe phezu kwakhe uYesu ibandla. Noma kuthiwa umjolo at least boyfriend mayibenye lithi lona no. Noma i-girlfriend at least mayibenye i-girlfriend. Utsho umfundisi webandla leli lobuyeni.
elinyuzayo bathi hayi bantabam hayi bantabam eklisti noko i-boyfriend mayibele hayi bantabam mvuleleni ngahlalisana kuthiwa ibandla lapha ezantsi ingxaki yalo kange likwazi ukuba ukuqabela phezulu kange likwazi ukuqabela phezulu liye laphelela ezantsi kasange siyoshumayela sisemkhosini bandla sisemkhosini masisemkhosini funeka uhambe uyoshumayela ufithi wazi na ubuzothatha ibandla kaNkulunkulu esandleni sikaSathane uyalequtha unyuka nalo uyambeka edwaleni kodwa funeka uhlaphe edwaleni uzixakathile izixhobo zasedwaleni haleluya funeka uhlaphe uxakathile izixhobo zasedwaleni ngoba uSathane naye unazo ezakhe izixhobo mama bazikuna zixakathana hayi i-challenge zalapha funeka ubohlula uSathane akubethu lapha uthi ngiyehla ngoku yoshumayela yehla ndiyoshumayela zani ndimshumayeza zani ngandela zani ndiyoshumayela shumayela jongwana shumayela hlabeni shumayela ngiyafuna anise sibonisane masambeni sibheke ekhaya masambeni sibheke ezulwini masambeni hayi my God Jesus imeko zasemhlabeni ithe ingekeshi yaneseyizoyisile hayi siyahamba sibheke siyahamba kulesisekelo esakhelwe phezu kwaso masambeni bantu bakaNkulunkulu phezu kwalidwala akufuneki kujwala akufuneki izinyanya akufuneki mafutho akufuneki izinhlelendwana akufuneki namibulo asambeni asiphakele asambeni asihlaleni le ndawo noba siyathungwa noba siyadelelwa noba sifunwa kodwa siyazi ukuthi likhona ilanga lethu siyahamba ngelinye ilanga lapha kule ndawo umfundisi walapha yena yabaxelela bazalwane isono sifuneki bazalwane isono asimsumuntu ezulwini bazalwane ukujola kufuneki ukuhlalisana kufuneki ukukhonza izithixo kufuneki bazalwane iBhayibhile ithi umuntu makabe ngcwele hayi ukuthi uJehova imani ngcwele ngoba nami ngcwele indoda engena umfazi mayisihlalele yodwa indoda enomfazi mayibe mfazi mnye hayibo indoda engwenela ubuveleli efuna uyoshumayela mayibe indoda eyongamela indlu yayo kuyahlaleka kwentwala kuyaphileka kwentwala phila sisemhlabeni bayancokola kena wanxiba ibhulukhwe kodwa usimisiwe utsho lona wasedwaleni lona unxiba ibhulukhwe ngoba kaloku umshumayeli wakhe uthi ayinamsebenzi ibhulukhwe into isentliziyweni unale mfundiso yokokuba into iphi isentliziyweni kulaa nkonzo yenu andithini sisiwe uyambuza ne
Oh, yeah, take it, look. Ndibuza umbuzo ukunike bandla uyesu waphi yena waphi uyesu kuthiwani At least be one. at least ibe ngapi ininji le nto oh Ngiyafakela ke ngokulaa nkonzo yenu i-5 aniyazenza Siyazifakela. Siyazithandazela. Ngoba kaloku into and futhi bengitshile ekuqaleni kuba into isenhliziyweni. kanti uyesu ufika ndakahlala enhliziyweni Hayi sikangeke lento iphethe ivangeli lakudala. Yangijaja. ayonto ikhoyo apha ehlabathini le noba anditsho ehlabathini apha eSouth Africa hayi kweli lizwe le lincokola ngabo bantu jonga bashumayele ngabantu abasenziweyo bonke apha kodwa ngoku na uyesu wabo akathethi into kodwa umye ndiphethe ivangela kudala kodwa asiwa nyanjaja abashumayela abantu babenza dinto babenza confuse abekho confuse aba bantu xa bedibene aba bantu baconfuse hayi kodwa kubhetele kubeka amandla kanti kuya-understandeka noko thina siyaphukisa Funeka ngikhuze uzosibona uzosivizithela. alitshoyiswa abanye bazawuphuma enyanisweni balahleke akaphumanga enyanisweni lo wayojoyina ihlabathi izandiniweze beke ndabuza into yokokuba ndike ndabuza apha ebandleni sizawuthandaza singamelanga ndawo singasixelelanga kutya tyala satya sawuthandaza beke ndabuza apha ebandleni ukuba uthixo wamdala umntu ngokokufanekiselo wakhe ndabuza uba yintoni ke ngoku ikrokrelayo wena into yokokuba uthixo wamdala ngenye indlela okanye bekufanele uba indlela eyilapha phantsi kwesipesi eyilapha yazokele indlela ngale ndlela azibeke ngayo okanye ngale mehlo wakho ngale ndlela lephumlo lendawo ayibeke kuyo nomlomo wakho okanye le ndawo yakho enye bekufanele ilapha enye bekufanele isesine khona lokukrokrela ngayo uthixo akanomnye usukomkrokrela uthixo nami ngisatsho namhlanje ngabe bengekho batsho ne yes uthixo wamdala wamhle wayokuyiyo ne ambala ndabuza umbuzo ke ngokunake into yokokuba sikhona na isibhele asenzileyo for wena uthixo sikhona isibhele asenzileyo for wena uthixo ndabuza umbuzo ke into yokokuba ezi zinto zifakelwayo zivelaphi
Ubaluleka kanti umntwana e-5 unomoya onaqaza ingasajongwe yile boyfriend yile ndoda inyuka for ndinamba khawumane uzilungise ayi abakho flexible aba bantu khawumane uzilungise intloko yakho mama abamazi umntwana e-5 nokweseshushu iwesi xa ebona indoda isiza ngaphambili ngoba akazenzi bethu ukontrolwa ngulo moya lo moya umasharishile sesemsebenzini iminyaka ingakapheli wamasharisha lo moya wamsa kwesaluni kwakuphumile esaluni ubona indoda uthi umoya nantsi indoda umhliza kubona khawulelananga lo uthi bolo sisi ndiyaphila uyesu uyandinceda Kunjani robot? Andonwabi Yesu nje yandinceda nje. I am the right boy. I'm the right. Akafuna ukuthi usindisiwe ngoba umoya we-fiber umlibalise naloo nto ngoba uphuma kwibandla lomjolo. Ii-fiber zizinto ezingenamsebenzi ngoba abantu bathi yihombo. Gogo usindisiwe. Siswanga futhi. Zangu uve ngoYesu kanje. Angikhe ndeva ngayenje ngqitha endlini. Ngoku awunayo Yesu uthi wabe komini bakho nje. Ayanayo uYesu. Yo, uyamazi umuntu ophila emhlabeni engenayo Yesu bawe uphelela phi? Uphelela. Umuntu ongenayo Yesu kaloku angeza ingena izulu. Ngoba inye indlela unye nobomi uyindlela ubomi kwayinyaniso nguYesu yedwa awukho namnye oya kubawa onguThixo engayi ngoYesu ngoku uthetha ukuthini xa ungena Yesu uthi uyawe Yeswini ndiyakhonza nje hayi nyamfuthi uthini ndiyakhonza nje kodwa awunayo Yesu uyabaleka ngaloo nto mosibonayo hayi nathi sisindisiwe kodwa ke itshale intsindiso endiqala ukuyiva nje ndiyaqala ukuyiva uthi uPawulos kwelinye ilizwi zikhona iindaba engathi zimnandi uyabhoreka kodwa utheni sisi wane
Sekhaya siyahlala nje. Empela inyanga izosuka kana nje abantu. Ilityana ukuba ke 10,000 yonke. Inkenomsele ngoba uThixo akafuni nisebenze usathana akafuni kusetyenzelwe ibandla ngoba uyawazi umbikelo ukusathana ukuthi uyakhuluma uyahlalisa. Jonga ke kamxelele ngoku besithi awenze imali 1,000 3,000 6,000 8,000 10,000 awuqale jonga ke ngoku naye ndikubonise into eqhubekayo kwibandla labantu abanefiber. Ifiber inika umoya wempakamo umntu. Kanjani lona ufakela ye 1,000 ngoku na uzothi jonge ebandleni wena seshumela uzawuthi xa ekungena lona enkonzweni agxele lona ugxelesha lona ugxelesha lo am-andamine lona uza-andamine aloba wawayisalo sephansi lona uzothi xa kungena lona uba nomona ngulona ngoba eyakhe iphezulu. Xa kungena lona nalona kanjalo njena baya-andamayinana apha ezintloko bajongene ezintloko. Imeseji kaNkulunkulu isicaka sikaNkulunkulu siyashumayela qha into ebalulekileyo kwaba ziintloko zabo. Kube kwesike ngoku naxa esiya ngaphambili epulpiti umama umfundisi izawuba ngulowo ujonge umama umfundisi uthi
umuntu wakhe onika ubungcwele njengoba ulawulwa ngulo moya wefiber ithi wena yiba nempakamo nobungajoli yiba nempakamo apha ebandleni impakamo yekaSathane ayaxoka namfundisa ndithandayo njeka mna njoni futhi mna ndihamba isitratweni uyaxoka mntanam sofunda unawo umoya wempakamo moya wempakamo ungathi nabelungu bayafakela uthi bafaka abelungu abantu abamnyama banenjani noba bathi bafaka abantu abelungu bangcwele nabelungu baphezwa noba befakela benjalo abanye bazenze nje iinwele zabo abelungu bazenze nje badodwa bazinqumle bazozithengisa eSouth Africa bazithengisele wena xa ufakele okanye uthungile le nto kuthiwa zii-grants apha entlokweni yakho umoya wesobo umoya wegqirha uza kuwe waleke ngoba ii-grants okanye ezinto kuthiwa ziyezimulu zithungayo ezinto kuthiwa zii-grants zitsala umoya wesoloku uzawubona uphuphuze emlanjeni ucinga fama ufuna ubhaptizwa kanti uyongena emkhathini xoke ndini anangxaki andimbanga nawe mbanga ungangena umoya obuyinyukazi jongani njengoba uthi bafama wena onke amabandla phela ezulwini noba singadwalisa nguholo ukuba ngaba siyafeka asiyizulu ukuba ngaba imfundiso siyayifeka asiyizulu sibonaba wena ufuna udlula Sathane sikhulana sababona sifuna ibandla lizawulawulwa ngumoya oyingcwele umoya oyingcwele awunothifeki into kaNkulunkulu ndiyahamba ndiyakuthathela ikhulu ndiyonifunela umoya oyingcwele umoya oyingcwele uzawunifundisa anipithe izinto zithethwe ndini akazuthethe usuka kuye uzawuthetha usuka kumntu uKristu umoya oyingcwele akanawuphiphiza ngebhuluku ubaba Sathane mani lisithi siyajaja uyakwazi ujaja bantoni asijaja apha thina siyashumayela siyabaxelela guquka ufuna uguquka ufuna uhamba nomoya wombulo hamba nomoya wombulo kodwa uyazi into yoba izulu ayilolanga wena uzoba zintsasa zokuba sesodweni Uzamxhasa kanjani umntu
ngingamela into ezibonakalayo. Yini nabazalwane ngiyothatha into engibonakala ngayo into ezibonakalayo. Ngiyelo njalo ndiyaphila phambi kwenu. Ngiyelo. Bendiba ithatha ndingina izolo. Bendingina izolo ebusuku ndisithi ey'nsuku zonke bendikade kunepele eziyithuze ilanga. Insuku zonke bendiqala usipele esithathu. Ngelo xesha ndingumfundisi futhi ngiyashumayela andityiwa stress kumele ukuthi bandibeke kuyo into endityayo mna kuba ndibona umntu xa engaguquki kuba into endityayo mna kuba ndibona umntu xa ngahlala ebungcweleyo into endiyifunayo mna ndiyifuna into yokokuba noba singadibaliswa holo ngelinye inyanga kodwa masihambe siphele ezulwini noba ndinganepheze ehlanga eziyi-20 ndibe nesifutho eziyi-20 ndibe neemoto eziyi-10 kodwa zonke zezinto zizawushiyeka komhlaba ndihambe mna ndibheke ezilwandlweni ngoba mna intliziyo yami bendibeke emhlaba bendibeke esuthini bendibeke emotweni bendibeke izindlu andinangxaki noba ndinanetshokombele andinangxaki ezinokuba sizawuhamba siphele ezulwini andinangxaki andikhathali noba wena ungathi ngexesha ndithethayo undifumanisile okokubana lolu mntu ushumayelapha akafundanga kakuhle andinangxaki yamfundo yakho andinangxaki yamfundo yakho andinangxaki yamfundo yam andinangxaki yokuqeqeshwa konkathumekhayo ndinengxaki yezulu andinangxaki yokuyazi konkakuhle noba ndingayazi into yeteknoloji ekhoyo andinangxaki yaloo nto uyayazi wena uyayana ezulwini ngolwazi lwakho lwale teknoloji sizawuxhaswa kanjani esi sakhiwo sizawuxhasa kanjani xa ngabasonke bemali umfundisi webandla asihlanganeni bafundisi esihlanganisweni bandla sikwazi kwena besenzela nini umgalelo emvile into yoba ubona uba umfundisi uyadlakazela besenzeleni umgalelo nawe kwelakho ibandla uze neyakho ingxowa nawe kwelakho ibandla bengandayifumana kwephi i-Eastern Cape lantwaye thethi into engendayifumana e-Eastern Cape ndize nombono bafundisi bam ke sidibaneni ndathi nane awuyazi wawungekho sorry ba understand into yonyaliba jonga ke ndayenzayo mna kulaa nto le ndathi befundisa besenombono ndathi sorry befundisa andiyonqena mna ungena kulo mbono ngoba indlela endiphila ngayo mna ndiphila ngophiwa and ke ngoku naye andizuthi xa ndingayiphiwanga imali ndonqena into yoba ndithi xa imali yam ingaphelelanga kulo mgalelo ndingakwazi ukuphumelela ndibe nestress soba andinayo imali kabani yokubagalelelo ngoba ibandla lam andikwazanga ukuyenza imali yade yonela ngoba ingxaki yam ebandleni abantu ndixhomekeke into yoba bathukunyiswe nguThixo so ngiyaxolisa ndicakaza inkosi kodwa ke ubudlelwane buphelanga loo nto leyo yabangela into yokokuba kuchithakale ubudlelwane lo mfundisi lowo wayeze nombono yayingumfundisi wayeshumayela nyhani uqala kwathi udibane eshumayela ngendlela emangalisayo esuka ngapha KwaZulu-Natal eshumayela ngendlela enyamalisayo endlela emangalisayo ngendlela
afundisayo elala emission apho ndikhoyo nam ndiyolala emission kodwa mhlawumbe akhaba laa mbono inintshi le nto niyimamele bandla khake nimamele imfundiso mani iintshumayelo ezi zinemandla kudala nizifumana kodwa nitshintshi kodwa zitshintshayo dala nifumana iintshumayelo ezinefuthe iintshumayelo ezinezitshilelo kodwa iintshumayelo ezibheka apha entliziyweni kule nto yenzayo emveni koko ndathi mna heyi ngaloba ndimane ndisithi gqolo kwalile xa zawunxiba ezaa zinto kuthiwa zizigaweni ezinkulu zobubhishophu wathi kutshile into yoba uNkulunkulu amnike ampromote amse phezulu ngoba unabakuzele abantwana bangabefundisi ngokuna ke akufuneka abe nomahluko ebantwaneni bakhe wathi nawe mnganamani ndiyarhala into yokuba uyenze loo nto ndathi hayi nam ndifuna ityhileke ndathi xa ndiyileyo phaya endiinvayithile ndashumayela yeyi sanolala bomama ndathi xa ndiyileyo ndashumayela ngelizwi elithi nina senihlambulukile ndathi kuyahlanjuluka ebandleni kaNkulunkulu ashumayela boyinto loo mini zange phinda ndibiza uba ndiyome ebandleni basuke bandenzele i-SMS wathi uyaxintsha loo mini leyo umntanam wayemncinci elisana engafuna ukungena kuloo ntente yaloo mfundisi unkosikazi ancama uphumela ngaphandle kayiva loo nkonzo yayibanjwe ngamadimoni kwatshileka ngexesha antshintshiswayo kwatshileka into yokuba uyabhabhathizwa emkhathini phantsi kwamanzi kuthekelinye ilanga kushunyayelwa enkonzweni yakhe kwathandaza kwaphakama omnye umfana lo mfana lowo wayanga phambili wathi tata umfundisi ndifuna uthetha naye bamthetha ngokungathi akaqondi lo mfana lowo wathetha lo mfana wathi tata umfundisi usathane uyakuleqa usemva kwakho njani usathane la mfundisi usweleke nini usweleke last year ngoSeptemba bekungomeyi ngexesha kuprofethwa kulo mfana ngoSeptemba wasweleka watshayisa ephume eQueenstown watshayisa ngemoto ubhubha kwakhe lo mfundisi lowo ndaya emsingcwabeni sakhe kugcwele ubhishophu beqhuba inkonzo enesidima ndathi xa ndishumayela ndathi andinasidima nani ndiyandibona andondoda inantsebe nasesikhulu nazivatho ndanayo ndinalizwi likathixo yaliphelile indlela yalaa ndoda emhlabeni izileqile izinto isingcwabo kugcwele kusukela kwaseKZN abamaziyo abefundisi bezapha e-Eastern Cape kugcwele athi kakuhlatyelela ndagcwaliswa ngamandla kaNkulunkulu ndithandaza ndabe ndingenaxesha ndabe ndingenathuba lokuba nditshutshise ngoba mna ndikho sidimeni andikho nkonzweni ngoba ngamadoda amakhulu ame ngaphambili kodwa yaphakama yema ngenyawo inkosikazi yakhe yathandaza yathi mfundisi uhlobo luphilisile emngcwabeni womkhosi womyeni wakho umthandazo wakho ungonezisile izinto ndizama ukuveza into yokoba izinto zokuleqa
niyayazi masinankonzo yami fundisa ngenkonzo nayo nankonzo yami encitshiswa apha eStandard encitshiswa ngomfundisi wasebhayi wathi umfundisi wasebhayi oncedisa la mfundisi lona ngikhonza naye sikhula kunye enkonzweni oncedisa yena ngiyile nalapho wathi thina siyavutha kodwa sivutha singenangqondo thola umfundisi uncedisa ngathi Nkosi yami utata uqhelisa utata ubhengu utata ubani utata uqhelisa nabani notata ungitsi bemke emhlabeni bengazange banxile phopho bangazange banxiba igaweni esihunduzayo utsho ukuthi le vangeli yabo igcwele ehlabathini kungenawo babefutha bengenangqondo yilungile nongatinangqondo ukuba ndenziwa mbona nabo ubudlelwane obuthanda imali zimele ndodwa apha ndabayeka ayihlobo nake unento onga-understandiyo ndilungile noba ndi-understandi Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Besingalelanga kasilale Satani angifuthe ufuna nikhosi lemfundiso and umoya wokufeka bufuna ufeka ungafeka kodwa uyazi lozimelo lwakho ingabe sikhithi amantshontswana nje ayabaleka man of God where's man of God estaka imposting sakuthi simboza professor I'm professor kumshileka I'm professor. Yo, esse saúde. I'm professor. Tito, na banda eu tô pegando a bancada do Jesus. Yes. You don't know you don't know. Jesus. I'm moving this guy over. Come shall I pass it over now at least? I'm moving this no. I'm saying that. Now let me find 5 years in Dada. Motion back and go.
nawe ngenelela ubona uthungu lodwa
elashumayelayo akakahlukani nalo yes yena mfundisi nje yena uqobo akakahlukani ugcwele uchuku cha uyalifaka abantu bakaNkulunkulu inkohliso yohlukanani nantoni nochuku nantoni okwesibini uchuku inkohliso ukuzenzisa nomona nako konke ukuphixanisa imani xa sivumela idimoni imani bazalwane xa sivumela izinto sokuzindicoca ndithi ndibiza ntoni ezingoje obugoji ne xa sivumela ubugoji ndibiza kahle xa sivumela singabefundisa ubugoji uba bazalwane masibavumele sibabegoji ebandleni likaNkulunkulu asivuleli into yokuba ithuba lokuba mawungene umoya wemphakamo imani bandla xa sivumela ubugoji uba mabungene ebandleni kuba singenamehlo sifuna abantu mababe bahle kuba sicinga into yokuba abantu babi bakaNkulunkulu yebazalwane iBhayibhile ithi igazi likaYesu liyamhlamba umuntu abe mhle kangabathina ke ngoku nasitha xa besikelelwe nguThixo banikwa imali zentsikelelo banikwa imisebenzi sabavumela into yokuba mabezenze goji ngezomfikelelo zikaNkulunkulu bangasebenzi umsebenzi kaThixo ntenayo bazenze goji ngoba sithi bona mabezenze bahle asivuleni ithuba lokuba makungene idimoni lemphakamo na imaki iyavakala kahle asivuli ithuba lokuba makungene iphakamo ebandleni sivuli ithuba lokuba makungene iphakamo ebandleni jongani ke nazi iziqhamo zempakamo uqhele
lapha emini balive aba bebengekho ebusuku 23 Matthew 23 ubani omnye ofundayo on please madoda 23 Lokufika abantu ukuthi ngeke sasifundi apha point olishona sixhosa tilifundile leli ngasifundisi ngeke kaloku mina izinto understand kahle kasithetha kwesingisi fundisi ngeke Matthew 23 verse 25 isihloko ndaba sithi ithi Matthew ithi Matthew lebhayibheli yakho ayithi Matthew Matthew 23 verse 25 the heading says Jesus criticizes the religious leaders. ayimana ngimuva kahle Jesus criticizes the religious leaders. Jesus criticize oh my God Verse 25. What sorrows await you teachers of religious law and the Pharisees, hypocrites? For you are so careful to clean the outside of the cup and the dish, but inside you are filthy, full of greed and self-indulgence. Tonganike mamelani khosi sithatha into sesingesi enze muzi yakupha Verse 25. Mawo nina bakhazimthetho. Mawo nina bakhasi Nani nani bafalazi. bafarasi Mamenemene ndi. mamenemene Nihlamba uphandle welele. naba befundiswa ngamenemene amoshi badla kaNkulunkulu hlamba umphandle wesitsha Kanti ngaphakathi sizele kokuhluphekene ngokuphandwa nokunyoluka. kunceda ntoni fanele sizenze gotshi ngaphandle kanti ngaphakathi sizele kukunyoluka kukubawa kukuhleja haya kushunyayela kula nkonzo nenakhasi xelelo indawo zethu siyajajwa sathana umoya ojajwa ungenwe ngumoya ojajwa adawamamela nenyanyisa wohlula kuba ushunyayezwe ngabantu abathi kuyajajwa yohlula inyani le kathixo inyani kathixo inyani kathixo uthixo wajaja niyajaja nalisi Jesus Amazulu Manukam Isakbani Manukam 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 Balagan Manukam Manukam Verse 26. Mfalasi ndini oyivama. Mfarasi njilo imfama Kuqala hlambulula umphakathi. kuqala hlambulula umphakathi wenhliziyo Othi ke nomphandle nomphandle uthini ube uhlambuluka. nomphandle bewuhlambulukile
Emotion. Verse number 2. Chapter 2, verse number 2. Verse number 2. Njengamakholwa asezinhlana. Njengamakholwa ke. Langazelelani ubisi. Masilangazelele ubisi. Olunganxengwanga. Ilizwi likaThixo ngelo. Jongani bazalwane, izwi likaNkulunkulu alinxengwanga. Aliyovanya. Liliqobelo izwi likaNkulunkulu. Liliqobelo izwi likaThixo. Funda. Ndicela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa. Elikukhulisayo. Nide nisindiswe. Nide nisindiswe. Kaloku senukungqamle ububele benkosi. Njengoba nezibhalo zisitsho kakade. Alibandla likakhokela apha. Libungqamle ntenayo qha alikasindiswa. Lisafarasa elibandla. Likhokelwa ngabashumayeli. Sibonile ngoselabandla. Lisafarasa lisengabafarasi but bayayiqonda ikhona inhlansi. Ikhona inhlansi. Ndena yongobuna abangasindiswa. Andike ngobuna ke uzawukhonzwa ngemihlanu. Ukhonzwe ngezangotshe. Ngemizwa. Uyakhonzwa. Njengoba kukhonzwa ngemizwa njena yonke lento yenziwayo abayagula bayaprofetha bathetha nezilwimi abazibhale ebhodini. Enye into abafundile nawe uyababona. Xa beshumayela bashumayela ngeelanguage zonke. Bayaphanda uphando. Bangena kogulugulu. Nabo-internet. Benze ngalo lonke zonke indlela ngamaciko. Ngamantoni? Ngamaciko. Basopha amaciko ayalahlekisa. Bayacikoza. Cikoza kamnandi ke kumntu omnyama umntu othi ocikoza ngesingesi. Yinto ekhoyo. Kukhona elinye ibandla phaya ephaya. Xa kushunyelwa libandla labantu ngootitshala, ngamagqwetha, ngoogqirha, bafunde bonke. Omnye uzawuphakama ashere izwi. Kuthiwa khawushere izwi Mr. Banibani. Ashere izwi. Kuthiwa kuyashere. Ashere izwi ngesingesi. Kuthiwa ndiliva kakuhle xa lithetha ngoking. Zinto ezibhebhile enye inguqulelo, ikhona enye inguqulelo. Kuthiwa isilatina, kukhona izilatina. Kukhona nesgrili. Ndiliva kakuhle kamuka isigrike xa silibeka ngohlobo. Ufumanise into yokokuba loluphi olu hlobo lingalenzi ibandla likaNkulunkulu libe ngcwele. Yeyiphi le language engabuthethi ubungcwele? Ngoba nesingesi, isingesi sithi isono sisono. Isini asisine. What is isini bazalwane? Hallelujah. Hallelujah.
elilandelayo elideliweyo ngabantu. Uyabona njengoba sishumayela lo Yesu ulilitshe lembombe elideliweyo ngabantu elikhongiwe, simshumayela ngobunjalo bayo, hayi babazalwane njengamje. Uyaqala ukufundisa futhi by friend yami kuba endive ndishumayela kwenye indawo, kodwa xa ndimile ebandleni lakhe uyandixhotha athi andisamfuna uDlongwana. Ingxaki yam andinamfundisi ndimthanda, andinamfundisi ndithi yitshomi yam nangezwi likaNkulunkulu. Uba yitshomi yam kodwa ndawuma phambi kwabantu bakaNkulunkulu ndithethe inhliziyo kaThixo ngobunjalo bayo. And ndiyamxelela umfundisi, ndiqala ndithi umfundisi uzamxolela ngoba uzawuthatha inhliziyo kaNkulunkulu. Qala ndimxelele uzamxolela ngoba ngoba unale Bhayibhile ndiphetheyo iyafana nale ndiyiphetheyo, ililizwi likaThixo and nam ndingukaThixo, naba bantu ngabakaThixo, ndithethiswa nguye uThixo and aba bantu baziswe nguThixo, nam ndiziswe nguThixo kweli bandla lakho. Ayisinguwe mfundisi ngenxa yobulumko bakho nemfundo yakho nokundithanda kwakho, ndithandwe nguThixo uba mandizoma phambi kweli bandla lelikaThixo. Sorry mfundisi bali bandla lakho ngoba ngoku nasigcwele amabandla wethu siyekile bandibane kaKristu. Liqalisekile uThixo. Yizani nani libe ngamatshe okwakha indlu kamoya, khona ukuze nibe ngababingeleli, nibe ngababingeleli abanyulu bekwenza amadini kamoya. Amkelekile kuThixo ngenxa kabani? Nani ngoku nayibandla elihleli phezu kwethu, hayi babazalwane kudingeka ibandla elihleli phezu kwedini elizakwakha ababingeleli, elizakwakha abashumayeli, abanyulu abahleliyo kuye umoya, abahleliyo kuye umoya. Funeka bababingeleli ibandla likaNkulunkulu okanye uYesu ezulwini uyakhala, abafundisi bayahenyuka, abapostile basekelwe esisekweni sobuhenyukazi, basekelwe esisekweni ngabapostile ngenxa isiseko sabo, basekelwe phansi kwebandla elihenyuzayo. Kwakuna yile nto bangadibaniyo kunye naba unabangela aba bahenyuzi, aba bayahenyuza. Buhlungu le ndaba, andazeli ibandla noba ifanele ngale ntshumayelo elibandla. Yondabuhlungu ndayithi xa ndithetha apha cross road kweli xesha ndiqhuba imvuseleko apha, ndathi xa ndithetha ndinebuhlungu ngabafundisi, umfundisi uXhosa nomfundisi uHanisi. Baphi na abefundisi? Sumemva kwabantu, funa abantu batrhuneka iintamo bebejongana nawe ungabi ngumfundisi. Naba abefundisi abalapha eKapa, niyabona age yabo ingakanani? Bandla niyababona age yabo ingakanani? Ingendabuhlungu
Ngiyangithembisa. Yani, ngiyasho ngisho. Bendinenhlungu. Ngani? Ndandithanda ithetha ama-crossroads, ngandithanda ithetha. Bendithanda ithetha ama-crossroads. Ndithi buhlungu inhliziyo yam njengoba ndishumayela. Bendishumayela. Ndithi buhlungu njengoba ndishumayela. Ndicinga ngabo ngoba basahamba nelivangeli. Nisashunyezwa ngabo apha eKapa. Mna ndimane ndizovela. Ndiphinde ndibaleke ndimke. Kodwa inhlungu yam yeyokuba umoya ukaNkulunkulu ngaphakathi kwam uyahawula yonke le nto. Uyayibamba. Inhlungu ekhoya eCape Town yobuhenyukazi. Ibandla lihenyuzile eCape Town. Kwazalwa abashumayeli abahenyuzayo. Abazalwane bayahenyuza, baya-understanda kakhulu. Inyani kaThixo ayishunyayelwa. Ngoku loo nto leyo umoya oyingcwele enhliziyweni yami wabuhlungu ngala madoda. Wabuhlungu ngala madoda. Ngoba noma ephethe into kaNkulunkulu ayingowakhala uphathe into kaNkulunkulu. Kodwa noma imeko zithini ndisatshona ngoku ndithi madoda ningahli kule ndaba. Nixelele into yokuba anehli kunomhlabelelo. Ayithulisa inhliziyo yami asehli kule ndaba. Ngoba imeko zaseCape Town zithini asehli. Uma ngabanehla banolanda abafundisi baseKapa. Nibalande babambele, nibanyuse. Nithi masizele entabeni. Masizele entabeni. Ningaginywa ngabafundisi baseCape Town. Nibaxelele masiyele entabeni. Singehli akwehliwa kuyahlaliwa. Kuyahlaliwa. Funeka befundise abahlalayo ukuze nebandla lizohlala. Kuyahlaliwa madoda. Kuyahlaliwa abapostoli. Kuyahlaliwa abafundisi. Kuyahlaliwa abashumayeli. Kuyahlaliwa abadala. Kuyahlaliwa abazalwane. Akahliwe entabeni. Akahliwe. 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 Wetaba. Buya mntwana. Buya mntwana. Buya mntwana. Buya ekhaya. Uyanyuka. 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 Buya mntwana. Uyabizwa ekhaya. Ezulwini. Noma imeko bezibethile eCape Town. Noma imeko zibethile kulo mhlaba. Noma imeko. Kodwa sekhona inceba kaNkulunkulu. UYesu usasixolela izono nasemfundisini nakumshumayeli nakumdala nakumbhishophi nakumvangeli nakuwowonke umpostolo. Ngoba ubupostile bakho noma ukuye upostile ngokwegama kodwa ngokwezenzo awusekelwanga phezu kwesisekelo samapostolo. Usekelwe bubuyenyukazi. Buya mntwana. Buya mntwana. Buya mntwana. Buya mntwana. Siyabadinga mama abazawubuyisela ibandla endaweni. Siyabadinga
Mangenyawo. Ayisa. Izibopha zinzima